sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat debat lebih semangat koreksi belajar ya. Udah follow kita dan juga Teragi Hotang ya. Di sini ada komentar dari Inang Lasriana Samosir. Setabi amang mulai simalungun kain putih do di pasahat bukan ulos. Oke, tadi juga udah kita sampaikan Inang Lasriana bahwasanya di Simalungun itu kita memang menggunakan memang menggunakan kain putih ya. Kain putih Inang tadi kita sampaikan ya, bukan ulos. Tapi terima kasih untuk Inang ya sudah komen di room kita. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk untuk Bapak Blue Hairs Manalu ya untuk menanggapi dari Amang Ara. Waktu dan tempat kita persilakan Bapak. Oke, mulai di pertikian dan abor yang ngasongon dari patong kadongan nakin jala tentang on ala siswiro judul lawan nate unang lari cuman agak arong nakin nabiluan ni hala Amang Ara songon na agak berbeda. Jadi mungkin nadi patorang ni hala Amang Ara nakong perjodoh sehari tentang ulus tujung. Ala ni nater molo di pemaham aku mungkin nater terlalu sering marah akan Amang arti songoni gabi ulos sendiri saya di pataru dibuka tujung padahal molo tabereng sian pemaknaan nih ulus tujung nih menutup si pareon ailana heilau kan guk doha tatu na babelu guk doha kanido di si di bandero ulus naru do sebenarnya nasaunari ordoi langsung dibuka di baik gabi sada ari manang ulus sendiri kan begitu aso harupe langsung dibuka yang sangat di irasahon naruduk. Jadi molo pe naking diartion hala Amang i mungkin ikon jero dilepas sedopin boy do songon arok baca na kutipingan di son mungkin ang dilepas dopin nga 8 tahun baca kamu tipingan neton arong ison hala tak kuoto manang hala amat na kong manangin akta artina dang diri buka dopi tujung boy dopi bahasa dang boy asa sitong na ina kong ani molo pe taberang di pelaksanaan nanungayangi gabi sadari sa sitong na kadang sadari dang di ari ingoni proses ni cuman sesuai perkembangan kita nungain kagabi langsung deh sarupa di song latik tangga paula kune gabi sadari ita tuntason ikan tu perkembangan tu pamotuat tanungain namai asa simpel ala waktu do tempat na mungkin dawe ada sebenarnya kan berbeda proses do ada ini buka tujung tu para bohrak ni sada nama tua iya berbeda ada erong do khusus ada nama buka tujung jala te ulah ko denang pe ulos sadari kan nang pe proses kita bahas sonare udah sadari tetap do adong proses khusus tuh sih artinya kan berbeda do berbeda makna jina bui mungkin di pengertian ini paturang nela Amang Ara nakin mungkin nasu dibuka do menurut tahu ikut jurarong do pe ada nanin nanaking alana pe makna di kan di pasah ulus tujung ya HP yang marah sohotan mana iya dibuka mau ulus tujung idora ada molo di paturang Amang Ara nakong di paulak inna aku kayak bingung molo hata di paula kon songo dia de makna nyo dihita molo di halak batak hata di paula kon songo na sopas sudah lah molo di hata di paula ikong gararon na musi ada na inna dang di paula amang dang ya malati amang jadi kan molo tabe yang ditikin na paula nama buka tujung kan nunga dituntas so di si ada nunga dibayari mana be ada na di si tikin nama buka tujung ima jolo mono masalah membuka tujung nak kemana masalah ulus saput naking lapin nak lapin sasitong nang ari lusi Amang kobur naking kan begitu lahir beretarolo kita ditikin nama naron ni kita do haro ulus paropa Amang kalapit duit adong do penong proses adong di nama naron paropa adong do proses ni gudang do tahap-tahap ni dihita. Alam mo lo gabi tartiho ni gabi la ina manarohok paropa berbeda no. Gabi paropa ay hatalapit do nakeng molo dina ati pe gabi ulus di buat zaman nuai ngosong do konde Amang kobur ikas sesuai perkembangan do nuai na jului mungkin dapat tingkain. Ale lapit do netera konde lapin. Alanya hadang-hadang perbejuan begitu tuh bukan itu
Taboto karodo hita tu si. Di dok may muluhan tanong ngayon sering tabi gimana ron Newton kan. Kalapid do dibuat di si. Dangi do pe erong gondong proses paropam si gabi 2 hari mana ros paropam. Ay ulus paropam nungang mau tak artikan terlepas masuk sonari gabi sering udina terdidi sa sitong na kadang ada hubungan ni itu na terdidi kan. Di nama ngalak goar. Ada di nama begor pe di halak pata. Adong do ro tulang na baro. Di nama begor unang maju ala ni nang marpuria kita sonari nama ngalak goar sa gereja. Adong do proses ni di halak kita adong. Adong do proses ni mapegor. Tersongoni majo sawatit na poruba kita payak karong ama. Oke, terima kasih untuk Bapak Bluehers Manalo. Di sini ada satu komentar dari Inang Suryani. Maaf amang, audang dope ditaruh hobake. Aleno nga dibuka tujuku. Bohado molo songoni amang. Enak. Oke, boleh mungkin ditanggapi para peserta kita sebelum kita lanjutkan ke Amang Royal Sinaga? Jadi sebelum tu si bodo pe bayanan masukan notik manang na Izin host asa maralus do suku-sukun na ya teh. oh lo asal saya jo saya Ano pe lanjut amang arada, izin juga. Asa maralus suku-sukun ni inang isenakin lasria. Suryani. Tersongo dakya inang yuka tujung ni sada inang na mabalu manang amo na mabalu. Moloso borhak dope siatongan ibagas. Sada na tua-tua manang sada ama ina na modding. Alay muladong pakilalamu alay yakinau nang jolo masuk 2 bulan asa diuka tujung ni dainang yakin doa disi dang mungkin dope disi bakei diuka tujung muna ima saotik. Lanjut Pak. Ya, itulah untuk Inang Suryani ya. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan tempat untuk Amang Royal Sinaga untuk menanggapi ini tadi dari Amang Ara ya, ada 2 itu Amang. Oke, waktu dan tempat kita persilahkan. Mau lihat mak maralus may batutu taring o suku-suku ni Amang Ara. Suku-suku ni nakaling tahe Amang Ara molo na majalo tujung dang boy be manguli manang pe mamukar rumah tangga muse molo so dibayen molo pe manguli ikoni bayen ada na ido suku-suku ni nak ngama oh lo ida ama gabe mahoras maralus may bataring o suku-suku ni molo paddohanon hutujungon ihata tujungon berarti boy dohono non meninggal hos sa mardum manakpe hataud dohonon topas tataring molodang ponggolulu oh lo molo ama don alao digwari mai ponggolulu molo ina don amod dingi digwari mana makabeluhoni topas tataring atok suku-suku ni nakaningan molodong dijalo tujung dangbe boy marhasohotan alay molo pe ulahonon na marhasohotan ikombenon na ada atong nakaningani maralus dongas sa padapo dohita molodong do diapehut tujung yukka do tujungi odol tusima nakung padohani molo ama do namodding yukka tujungi ihata na mangukka tujungi idok kodo tuibana idok tulang na mangukka tujung nai padipos mamang tataring mi ido dihatahon alai ay parbinoto do tulang na topas tataring do berenai atong do tusipo dai didok padipos tataring mi na padingganon na do tataring na nanidok na disi dangadok si pangabati molo pe manguli huamang nalaho padipos tataring udut tu si mamuse moloina do namoddingi molo ama do namodding digwari mai ponggolulu
itikki na mangukka tujungi ibotona manak penatorasna huborunai honama inang gabeama irumah tanggai ido hatana ditikki na mabukka tujungi atong dolani disi honama paama laus honama ina honama parhalangulu inaborha parhalangulumi nunga ponggolulu ho inang las honama ama dang diodolhon nagabe padipos ay ho do tataringi adok ndak dana ditongani bagasi adok taring-taring ni nama rujungi ho do tataringi boy do pemangan ayadu ho do pangalopan boy do pemerdahan adinggad do tataringi mangolu do pe na ditongani bagasi na piga pei pangingani ni bagasi alarong do tataringi nagabe pangalopan dinasida atong huina di sihabata hotai dak haro diodolhon mamuli hodangin alai huama nakingani yodol hodoi padippo samang tataring mi nyan hatai padipos tataring mi inna huberenai nanido nadisi dang diorai manguli atong mangigil mamu sepadapok siya namang sihara tarsongod dia maadat nalaho si patupaon ni isada ama molo mabadui mana molo petataringot itu sih molo manguli muse sada ama na mabalu rakmah hita mangarihiti songod dia do partording ni nala mabuka rumah tak manak pe nala padinggat to tataring molo yamang rakmaniga mahita adat doi adat nalaho si pukautta molo nanek padinggat to tataring sada rumah tangga molo hatiha mabalu mana topas tataring imajo songod maralus tu amang siara udut tu sinak kani ngarok suku-suku ni iparoppa nagabe manukum may ba muse mangil parbinoto wasyak kita na digijang mangigil may ba pangatusuyat tuhita sa luhuna hata paroppaon siat tulang na do manang sianopung na imasukun na padua muse iala do paroppa hujabuni rajani tuturan manak pe hujabuni tulang na hujabuni opung na iala do paroppaon manang ditaruhon ima sukun asaboyan no marhitei paroppa do guarna manang lepin nya sada do barangna sada do bentuk ni si pasahatoni alai maribar do guarnion hata paroppaon ima sukun nakngani ialap pamoruod do paroppai hujabuni tutur rajani tuturna manang ditaruhon o masukut-sukut di hita salhuna mau lihat mak gabe mahoros penatape matudongan Iya, terima kasih untuk Amang Royal Sinaga ya. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Sinaga 14. Oke, mau lihat host, mau lihat madihita. Memang atung gudang benak tindak kemasukan masalah tujung do saput satuluk deh itu sudi nani hirim nakinnya di komalo dong manian sian nal sia segina lain ima sia hula tujung doho saput asabui dan asabui nyambung aku berang nak kisah komalo sada aha do sudi masuk do sian hula do tulang do adong namang lihat saput do ulus alay na perlu nakin yan naik man yan asarong pemperbinutuan ahado sialana jadi mau lihat mas dia mudah-mudahan tu adong musim tu naik ahado dalam nasus yak hula tapu do tujung jadi mau lihat mas jadi memang ido molo kata saput idokon ima songon ulos parpudi berarti ulos parpudi ima ujung ni persirangan sian nama ngulu do namate ima ulos taput didok asa didok mana putin nauli mana putin adengga matu pinoparni natina dikonna jadi ido macam-macam do adong do ulos paropa adong do ulos hela adong do ulos tujung adong do ulos saput adong do ulos panapin jadi sudei adong do hikmah dan bui baik gabi pasadau ni
alai berkesinambungan. Jadi di pasahati adong do maknana dari adong do fungsina. Bahama ulos paropa, ahama ulos taput, ahama ulos panapin. I berbeda-beda do. Memang ulos alai berbeda fungsi. Jadi satolo do hita nak sudi kuber di komalon, molo na pasato sabut, molo amado namudingi basya tulang ma. Basongonima nang sebaliknya. Jadi songonima nang ulos tujung. Memang anggo di kota-kota pangaratuanon memang songonima na biasa diulahon. Molo nunga borhat bakke tu ambulan biasanya terdibuka do tujung ima na biasa di ulahon di kota-kota pangaratuanon. Alai molo na julu di huta terbumi ma di Samosir. Olo do marminggu-minggu asa di boto jala ima tadana bahwa ina amai na mabalu. Artinya selama so dibuka tujungi molo keluar mana sia jabu selalu do dipakai tujungon. Patadahon mai bahwa paboto tu akka donga sahuta bahwa ibana tadana nang mabalu. Ima perbedaan na jolo ba di sini pati pataridahon bahwa ama inay ipakai tujungi keluar jabu ikod ipakai ma ulos tujungi alai adong nak dikatingan sampai 10 tahun dan ibuken da tujungi ba artinya selilingon ipakai do tujungi mau keluar mana sejauh itu pertanyaan nungan alai artinya memang molo nga ditujungan kin idokon amang ara ikon dan bobe manguli jala banon na paling perlu si diskusi honota adong do jolma naung majalo ulos sappe tua ape manguli imana rasa dang sarupa on na pasatu na mabuka tujung na pasatu tujung na dibuka dohot na ditujungi langsung di sappe tua iba sappe tua langsung iba tua barana molo menurut adat molo unga majalo sappe tua imana omma dabui ikut takas ikut disukud do alana buha adong do perohana naing marhasohotan menang muli artinya ikut dison kod perlu do molonga di pasahat ulos sapi tua dan bobion molo manguli molonga menurut adat Batak alai di tabaya kadongan non iro pengatus yakko molonga di yalo imana ulos sapi tua dan arong be ulahon non naing mamuka rumah tangga muse molo menurut pada foto alai siya kadongan buhado ka pada foto nya kadongan asaboy lebih pengerti hita tuaka nama jalo aka ulos sapi tua tersongoni mah host pinasa matu host. Iya, terima kasih untuk tanggapan dari Amang Sinaga 14. Di sini juga sudah ada menanti 3 pertanyaan ya dari peserta kita yang di layar ini. Oke, berikutnya kita sampaikanlah kepada Amang Gogo Siadari bagaimana tanggapan mengenai tanggapan dari Amang Ara. Waktu dan tempat kita persilahkan untuk Amang Gogo Siadari. Melihatin melihat pada Amang meninang kasukusuk punna uli na pinatu pamuna. Alai hu mulai ma sian peran hula-hula tulang ate. Na parjolo molo manggora pamuro Roma hula-hula na pasahaton ulos mula gabi. Yadung manggora pamuro seorang masa dana Roma hula-hula na manang tulang na pasahaton lapin manang dohot ulos paropa. Ditaruhod do manang dialak ido nakis suku-suku ni apalah hula-hulay sinaga totu moloro barita siap pamurota las marohakta naung seorang beretta Roma tok kita manobo beretta iya sa pirsa buhunna asalas rohani akaburutta inaro tulangna nalaho mamupus berena yadung sidungi marumah tangga masada bere totu pasahatum ma
ulus si palas daging na palas rohana na mangidutangi yang asagok dia kapuparan satu na sa batu alay ang maka sungoni pangiduani alay sungoni manamasa dak si manu sugot taradorah dak si tudor tubuh si ahub long meneroha dak say sude akatangi yang i song pangiduan ni akajolma alay hatani di batadol nasau sahak ma tu sada na tua na maguling ari manang ina na mabalu manang ama na mabalu pasahatum ma tujung na pasahatum masapu ni ama manang ina na umuding ngolo di patupa ulos tujung totu ukapum ma arong nakisuku-suku na madok molo dunga di jalo tujung buido pe marumah tangga adong luhatan ina tua na madok dulu si marjarud jungin na panatapat tu tau ba mungaropa ngujunan sehato maro silas ni roha alay dang hiya di susohon hula-hula manang tulang asa hato use mam karumah tangga na ber say di susohod do diho ito diho bere hokok ma akka pinoparmon alay sungoni ma parhosing ni akka na masa olo dosada ina na umabalu lao museo markaso hutan ido nakin asadong hata na madok uka tujung na pataridahon masaibe na duk siap pardagingon ni inai na songod dia ma nabuhi pahotor rumah tangga na museo tujulan niari inaima na manutuhon mulonay hot sangap imana itorus so mahabelun nih alay mo lotung subuhi be ditorus son habelun nih lamu se marhamulia ni amang molo didok nang majalo bulus tujung dang berarti na subuhi be muli ainung nga taukap tujung na pataridahon nang ruak kasilas ni roha tuburuta jadi ngabuhi nasida menentuhon nasongod dia rumah tangga na tujuluanon dimana taringo tusuk-kusungkuh ni bang arate jadi adong napenasarat dito rusuk-kusukun na madok disapik kudo dibain parhalang udukku alay nga dituju dibuka tujuh kuinna alayakid doau namanukun na diturui mungasai ulaun adat di sadana tua-tua ipe asa diukap tujung ni sada ina manang sada ama yakid doau si manang pe so dipaku do pe PTI alayakid doau molo pe di pauding sauti sial labumuna yakid doau ngasai ada na baru ipatupa mabuka tujuh songonima sawotik sianau nahurang lobi hataki ndak tuau alai tongdo ingok dia kahatan ina tua-tua nama dok asing dulu in asing si haporna asing lua asing nang pangulahon nia kaada na adong nakisian pak pakate nama dok berbeda cara pangulahonna songoni nang sian inang hos luar biasa walaupun sebenarnya guar-guar berbeda le pangalahona yakin nau tujuan sarupa do olah nakka pangulahona do nama rasing-asing so nima nabu hupasa di tengah-tengah di tikion oras mah Iya, terima kasih untuk Amang Gogo Siadari. Teman Relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.